Atención, pues les tenemos una noticia que ha conmovido a gran parte del mundo, tanto artístico como no artístico, después de que al parecer una gran voz en la música ha sido silenciada. Las autoridades catalogaron esto como un trágico accidente, sin embargo, no se consiguen respuestas. Se ha analizado que sus últimas canciones podrían tener algún tipo de mensaje oculto. El caso sigue en investigación. Señor. Me llamo Vitachi, soy una cantautora. ¿Qué le parece esta letra para una canción? ¿Itachi? Sí, señor. Aló, sí, dígame. Hola Juan, sí. ¿Qué más? Sí tenía algo importante que decirle. Mejor ahorita lo invito a comer, no sé, ahorita. Ah, bueno, ¿a qué hora? ¿A qué hora? A las 4:30, donde siempre. Ah, listo, hágale, nos vemos. Bueno, chao. Aló, Italia. ¿Cómo estás? Un amigo del trabajo me invitó a comer sobre algo importante. No me diga que está haciendo otra canción. Usted sabe cómo de eso se entera cualquiera. No, o sea, sí. Ay, pero usted tranquilo, esto no tiene nada de malo. Y no me mienta, ese es literalmente su trabajo. O sea, tenga cuidado. Y hágale fresco, que no me va a pasar nada. Espero que lo de la reunión no tenga nada que ver con usted. Entonces, ¿qué? ¿Qué más? No, pues estoy explotado por lo de las 9 horas. ¿Qué pereza? Sí, está súper duro, pero por lo menos tenemos trabajo. No, pues sí, claro. Trabajo es trabajo. Pero bueno. Oiga, hermano, a mí se me había olvidado preguntarle. ¿Para qué me citó? Pues, ¿verdad? Pues es que esta mañana salí del trabajo, me encontré con una cantautora supuestamente llamada Itachi, es un nombre tan feo. Y es que supuestamente famosa, pero mira. No, pues a mí me extraña que no la haya conocido antes. O sea, es re famosa actualmente. Literal nunca la había escuchado, pero bueno, no importa. El caso es que me mostró una letra de una canción, no sé por qué, pero me mostró esa letra. Y bueno, estaba re fea, o sea, pues, no sé, no sé por qué me mostró eso, pero hablaba como de los fraudes de la empresa, algunos delitos. Y obviamente, pues es de extraño. Pues no, claro. Pero no, ¿qué quiere llegar? Pues necesito que la calle, que la duerma. ¿Que la mate? Cállese. Sí, pero Pero, pero ¿cuál es su palabra? necesito que usted la mate. ¿Que yo? Pues, ¿qué más? Aparte de que la conociera. Pues normal. Es ni que la conozco, ni que fuera mi amiga, la conozco de entrevistas, de radio, no qué sé, pero Pues, yo podría hacerlo, pero es que como hoy la traté tan mal en la mañana, pues empezarían a sospechar, obviamente. No, necesito que usted lo haga. bueno, o sea, ok, hágale, pero no le prometo nada. Usted se está demorando mucho. Pues No, yo me bueno, estoy haciendo mucho, creo que ya está tarde. pues hágale, No, está súper tarde. dale, pues ya no. Pues, Mira, esa es esto. Acá. Ah, bueno, claro. Qué bochina. Vitalia, yo le había dicho que no escribiera nada, mano, diga. ¿Qué? ¿Por qué? ¿Qué pasó? No me diga que su amigo habló de mí. Cada vez me estoy haciendo más famosa. Es que este man no, me invitó para hablar sobre precisamente usted, que la encontró en un parque, que sobre una letra. Es que usted se imagina, le la quiere matar, o sea, es que, ¿Qué? ¿Pero por qué? Espera, ¿ese no era el que se me sentó al lado y que fue grosero? sí, o sea, es que no, se acuerda que le estuve contando sobre lo de los fraudes, sobre lo de la empresa, sobre todo eso, o sea, es que No, es que soy muy olvidadiza. deje de chistar, o sea, no es chistoso, ¿sabe? Es de especificar, esperen que estoy muy concentrado en esto, sobre, ahora me toca matarla, es que su madre.
Uy, qué buena letra para una canción, cuéntame más. Otra vez, otra vez. Claro. Hermano, no escucha, la quieren matar. Matar. M-A-T-A. Sí, ya sé, pero no es nada grave. Yo siempre supe que esto pasaría. No me voy a arrepentir de sacar esa canción. Además, lo que su amigo no sabe es que lo tengo a usted. Y no me va a matar, ¿verdad? Obvio, no soy un asesino. El tema es que ahora tenemos que prevenir que Esteban se salga con la suya o la mate usted o que me mate a mí. Ay, sí, ya sé, pero no sé, ponga alguna excusa de que hubo algún obstáculo, de que no se ha podido acercar a mí, de que no ha podido hablar conmigo, no sé, invéntese alguna cosa y mientras tanto yo voy a ir sacando la canción en tiempo récord, ¿ok? Bueno, Juan, ¿qué más? ¿cómo está todo bien? Bien, bien. Es que pues tenía algo importante que decir. ¿Qué estás haciendo? No, está trabajando. No se Ok, preocupe. ok. Sí, es que tenía que decirlo. Pase. Listo, gracias. Juan, ¿por qué no yo lo que le dije, hermano? Entiéndame, hermano, hay muchos obstáculos. ¿Cómo que obstáculos? O sea, es que esa señora o le trato de hablar y hay mucha gente. Es que, no sé. No tenemos tiempo, tenemos que ser rápidos, de verdad. Es un lío la matar, no es tan difícil. Esa vieja siempre anda muy vigilada. Mucho. Pues no, encuentre la forma, yo no sé. Le doy 3 días más, 3 días más. Pero por favor, Tres. tienes que matar. Hágale, sí, de una. Pero es muy difícil. Voy a encontrar. Hágale, usted confía en mí. Hola, soy Esteban. Es que necesito que me vigile a una pelada que, pues, después le cuento, pero Ok, solo eso. necesito su ayuda. Ok, listo, entendido. Ahorita lo llamo, vamos a ver. Sí, ahorita le cuento todo. Listo. ¿Qué hubo? Hola, ¿qué más? Entonces, ¿qué pasó? Sí, al parecer Juan sí ha hablado con la cantante y parece que son cercanos. También he notado comportamientos como extraños, parece que son amigos. Y también escuché algo de hablar con la policía. Hombre, ¿qué más? ¿Qué pasa con el trabajo que le dijo? Hermano, créame que no he podido. Listo, más tiempo. No, hermano, entonces usted no puede dejar. Pero entonces, ¿qué hago? Entonces yo encuentro mi manera, no se preocupe, yo encuentro mi manera. ¿Su manera? Sí, no se preocupe, yo hago eso. Ok. Pues, ¿Hola, Vitalia? Sí, es que tengo un problema mayor. Ahora este man va, porque no la quise matar, ahora va a ir por ustedes. O sea, tenemos un problema ahí. Ven para mi casa, aquí estamos más seguros y llamamos a la Es que policía. no me dejó ni hablar, es que creo que ya sospecho sobre nuestra amistad, la verdad. Es como, por sus comportamientos, por todo eso, es que, no sé, la verdad. Ya ¿Usted qué tiene que ver con Vitachi? Itachi. Es una pregunta. ¿Usted qué tiene que ver con Vitachi? Pues nada, hermano, no quedamos en nada, o sea, quedamos. Ustedes ya saben que quedamos. ¿Usted sí era cierto? ¿Qué? Hace 3 días contraté a un investigador para que espiara a Vitachi y me dijo que estaba hablando con usted. Y pues obviamente no le creí, pero resulta que sí es verdad. Estoy muy decepcionado de ti. Sigas decepcionado, yo que voy a traicionar a una amiga, aunque ni siquiera fuera una amiga, yo por qué voy a matar a una persona, o sea, Lástima que pienses así. Afortunadamente yo tengo otro pensar. Y me deshago de las personas que me traicionan y son doble cara conmigo. ¿a qué se refiere? ¡Ey! ¡Ey!
La Vitalia. ¿Quién es usted? Usted ya me conoce. De pronto Juan ya habló bastante de mí. Me llamo Esteban. ¿Qué le has hecho a Juan? No, no se preocupe. Solo me encargué de limpiar un poco la ciudad, ¿sabe? ¿Qué? ¿Cómo escuchó? Si no quiere que le pase lo mismo, no saque esa canción. Ay, no. Querido amigo, lo siento mucho. Te metí en esto y ahora yo debo continuar con lo que empezamos. Voy a publicar esa canción. No dejaré que tu muerte haya sido en vano. A mí no me asará su pistola. Yo también tengo hambre de Por fin ya está matar. publicada. Pero a mí estos fierros no me gustan. ¡Eso! ¡Qué bien! Les encantó. Yo saco las uñas pa' pelear. Y a mí que me disparen de frente y que sean la puerta de mi casa. Porque yo me muero en tierra mía y a mí de esta tierra no me sacan. Y a mí que me disparen de frente y que sean la puerta de mi casa. Porque yo me muero en tierra mía y a mí de esta tierra no me sacan. Atención, pues les tenemos una noticia que ha conmovido a gran parte del mundo, tanto artístico como no artístico, después de que al parecer una gran voz en la música ha sido silenciada. Las autoridades catalogaron esto como un trágico accidente, sin embargo no se consiguen respuestas. Se ha analizado que sus últimas canciones podrían tener algún tipo de mensaje oculto. El caso sigue en investigación. Los policías han encontrado evidencia de que Vitachi descubrió algunas acciones ilícitas pertenecientes al gobierno y a algunos integrantes del mismo, y puso estas evidencias en su última canción titulada El fraude del siglo. Se sospecha que esta sería la razón de su asesinato. Actualmente, las autoridades están buscando una correspondiente sanción. Sin embargo, esta misma se estima en una suma de 200.000 millones de pesos colombianos, una sentencia en prisión para los culpables, la cual ronda entre los 20 y 50 años, y una futura investigación a los principales sospechosos.